Good morning mga idol, tirada idol, mag-prepare tayo idol, kay mamis tatakaroon idol sa kita mga idol. Prepare na itong motor idol. Bisan wala lagi invite idol, at tuon niya po ito idol, mangita tagkaunan idol. Sugod tag-drive idol, nga sa upol idol. Morning nami nga restaurant dari idol, diri sa Panagatan idol. Lami kayo ng mga seafood dito idol. Kani idol Panagatan. Unong sa diri idol, urag haway man sa kamot idol, layo mangning kita ko idol. Ni abot na ta idol sa ilang balay idol sa pistahan na to idol. Pangitao to litson idol, dara idol. Sus kadako sa litson idol. Nami kay idol kagigutan pa idol Sus juicy kay idol. Ding lamiyan idol. Tuto kay idol Dako kini nga baboy idol ba. Luto kaya pong idol. Mayo ini mga luto ay litson nila idol. Tilawan na to idol. Crispy kaya idol Lami kayo idol crispy kayo. Selfie na to dari idol. Selfie lang tayo idol. Mani ako ngayat ng pa idol. Maoro to idol. Thank you for watching.